Карз ӕмӕ тызмӕг, афтӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ адӕм хъуыды кӕной Генералон прокуратурӕйы кусджыты тыххӕй фыццаг бакастӕй, фӕлӕ прокуроры тызмӕг ӕууӕлты фӕстӕ ис адӕймаг, кӕцы аргъ кӕны рӕстдзинадӕн, цӕттӕ у закъон ӕмӕ ӕмбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕнын йӕхи царды зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ. Сӕ куыст хуымӕтӕджы не ххӕст кӕнынц, фӕлӕ уымӕй цӕрынц ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр кӕнынц, сӕ алы уынаффӕ дӕр кӕй ӕндавы адӕмы ӕмӕ ӕхсӕнады сомбоныл иумӕйагӕй. Иудзинады ис нӕ тых, ӕмӕ уый уӕлдай раст у Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы органты тыххӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ у ӕппӕт управленитӕ ӕмӕ хайадтӕ иумӕйаг механизмау кӕм кусынц, ахӕм иугонд командӕ. Прокуратурӕйы ӕппӕты ахсджиагдӕр дӕлхайӕдтӕй иу у экспертон-криминалистон хайад, ӕнӕ уымӕй иу фӕдагурӕн архайдӕн дӕр равдисӕн нӕй. Хайады кусджыты функцитӕм хауы алыхуызон хӕстӕ криминалистон экспертизӕ аразын, фӕдагурӕн архайды архайын, фыдракӕндты ныхмӕ нырыккон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кӕд исты хабар ӕрцыд, криминалистты архайд кӕм хъӕуы, уӕд сӕ куысты дӕснытӕ цӕттӕ сты, дӕ хызыны скодтай ӕмӕ ацыдтӕ. Ӕмӕ цалынмӕ бынатмӕ хӕццӕ кӕнай, уӕдмӕ фадат ис ног кусджытӕн дӕ фӕлтӕрддзинады тыххӕй радзурай. Телефонограмма фӕзурын ЧМВД-мӕ канд милицӕмӕ. Милицӕйы кусджытӕ реакция МВД фыццаг разуры следователь мӕстуджы мӕнӕ стӕр ЧПИс кӕнӕ группа арвитынч мӕ предварительно фыццаг информация радта оперативный группа. Экспертон-криминалистон хайады архайд ахсджиаг у уголовон хъуыддаг раргом кӕныны ӕмӕ фыдракӕндты фӕдысгӕрсты сӕ специалон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ техникӕйы фӕрцы. Прокурортӕ, криминалисттӕ хауынц фӕдысгарӕн оперативон къордтӕм, уыдон архайынц цауты бынӕтты, ӕххуыс кӕнынц фӕдысгарджытӕн фыдракӕндты фӕдыссарын ӕмӕ сӕ банысан кӕнын, пайда кӕнынц криминалистон мадзӕлттӕй верситӕ басгарын ӕмӕ ӕвдисӕндартӕн анализ скӕнын. Хъуыддаджы фӕдыл ацӕуын ӕмӕ алцыдӕр банысан кӕнын, ууыл эксперт-криминалисты куыст нӕ фӕуд кӕны, ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы таблицӕ саразын, кӕцыйы алцыдӕр нысан ӕрцӕуы, стӕй йӕ фӕдагурӕгӕн раттын хъӕуы, цӕмӕй йӕ куыст дарддӕр кӕна. Ныртӕккӕ экспертон-криминалистон хайад ифтонг у нырыккон криминалистон техникӕ ӕмӕ кусӕнгарзӕй, уый фадат дӕтты бӕрзонд ӕмвӕзадыл иртасӕн куыстытӕн. Ацы тӕккӕ нӕм экспертон-криминалистский отделы ис алыхуызӕн мигӕнӕнтӕ ӕмӕ алыхуызӕн оборудованитӕй, кӕстӕй мах бынатыл нӕ бон уаразӕн экспертизӕтӕ. Экспертон-криминалистон отделмӕ нӕ хистӕртӕ алыхатт дӕр дардтой сӕ хъусдард. Куыддӕриддӕр иу фӕтыхстыстӕм кӕнӕ оборудованийыл кӕнӕ мигӕнӕнтыл, афтӕ нӕм алыхатт дӕр фӕкастысты. Абони онг дӕр цыдӕриддӕр нӕ хъӕуы, нӕ куысты мидӕг алцыдӕр нӕм и, мӕ алцӕмӕ дӕр стӕм хӕст. Хайад кӕй сарӕзт, уымӕн стыр нысаниуӕг уыд прокуратурӕйы историйы, кӕд ӕмӕ фӕдагурджыты куыст фенцондӕр ис, фӕлӕ 1997 азы хайадӕн бындур куы ӕвӕрдтой, уӕд зындзинӕдтыл нӕ сӕмбӕлгӕ нӕ уыдысты. Фыццаг хӕст куы фӕцис, уӕд цалдӕр азы фӕстӕ мӕм фӕдзырдта генеральный прокуратурӕйы сӕргълӕууӕг Чегойты Мераб. Мӕ мын загъта, йӕхи маразынмӕ хъавы экспертно-криминалистический отдел, мӕ дам рашу мӕнмӕ кусынмӕ. Уӕд ӕз куыстон МВД-йы ЭКО-йы хистӕрӕй. Мӕ сразы дӕн, куыстон прокурор-криминалистӕй, фӕлӕ хсайы фӕрӕзтӕ нӕ уыди уӕды рӕстӕджы нӕ республикӕйы. Мӕ сын нӕ уыди гӕнӕн хицауадӕн рахицӕн кӕной хса, цӕмӕй балхӕнӕм техникӕ. Тынг зынаргъ лӕууы криминалистический техникӕ. Кӕм фӕсарӕнтыл хӕрын хъуыди, кӕм Уӕрӕсейӕ химидӕгӕй. Мӕ фегъӕлмӕ кастӕн мӕ азмӕ ӕрдӕгмӕ нӕ бон нӕ баци мӕ балхӕнӕм сӕ хъуыдыйӕ уыдон ӕви. Мӕ уый тыххӕй бар нӕ бар ныууагътон мӕ куыст, мӕ фӕстӕмӕ растӕн МВД-мӕ. Экспертон-криминалистон хайадӕн стыр нысаниуӕг ис прокуратурӕйы куысты. Ӕнӕхъӕцы хайадӕй зын равдисӕн у ӕнтыстджын архайд. 2 000 азы Гуырдзыстоны ӕрбабырсты рӕстӕджы дӕр ӕмӕ хӕсты фӕстӕ дӕр хайад йӕ куыст иу минут дӕр нӕ ныууагъта. Алы рацыды дӕр хайад истой цауты бынӕттӕ сгаргӕ ӕмӕ иртасынӕн ахсджиагдӕр ӕвдисӕндартӕ ӕмбырд кӕнгӕ. Хӕсты фӕстӕ алкӕм дӕр уыди бирӕ куыст, фӕлӕ махӕн нӕхи хохыл кӕсы куыст уыди, ӕз уымӕй зӕгъдзӕн, уый уыди тынг уӕззау мӕ тынг зын куыст. Бирӕтӕ фынӕй дӕр ам кодтой. Ӕхсӕзӕл-иу, авдыл-иу рымбырд стӕм. Мӕ суанг ӕхсӕз авдсагъдмӕ та кодтам кусгӕ. Зылдыстӕм районтыл, нывтӕ истам, горӕты нывтӕ истам. Хайады фыццаг хистӕр йӕ мысинӕгтӕ куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ 2012 азы ногӕй кусын куы райдыдта генералон прокуратурӕйы, уӕд хайады ныридӕгӕн куыстой сӕ куысты дӕснытӕ, кӕцыдӕртӕ ӕвдисӕнтӕ дӕр уыдысты, хайад куыд арӕзт цыд, уымӕн. Хӕсты фӕстӕ цалдӕр азмӕ рацыди мӕ та фӕстӕмӕ генералон прокуратурӕ хистӕрӕй слӕууыди Мераб Шигойты. Тынг ӕй фӕндыдис, ӕмӕ йӕ куысты сырӕза хос отдел, экспертно-криминалистический. Мӕ мӕ фӕстӕмӕ та фӕзырдта мӕ мын загъта, ерын дам хсай фӕрӕзтӕ ссардыстӕм ӕмӕ дам рашукусынмӕ. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕд цалдӕр къуырийы фӕстӕ экойы помещение ремонт райдыдта. Мӕ тынг дзӕбӕх сарӕзтой, капиталон ремонт сарӕзтой. Мӕ уыцы рӕстӕджы одновременно ноджы ма хицауад нӕ радта, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мерабы фӕрсы радтой бирӕ ӕхца, цӕмӕй балхӕнӕм ӕвсӕ техника, оборудовани, прибортӕ. Мӕ сӕ цъусгай-цъусгай фелхӕдтам. Уым тынг баххуыс кодтой. Мӕнӕ уӕд ме рбацыдмӕ отделы куыстой уӕджӕбӕх цӕттӕ лӕппуйы Бибилты Роланд ӕмӕ Козаты Алексей. Мӕ уыдонимӕ иумӕ сарӕзтам сӕ хъуыдыйы список, мӕн сӕ балхӕдтой, ӕрхастой сӕ, баиу сӕ кодтам ӕмӕ райдыдтам кусын. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, прокуратурӕйы следовательтӕн уый тынг ӕххуыс. Уый тыххӕй мӕ иу раздӕр цӕмӕй уазӕг экспертизӕ, уый тыххӕй ӕрвыстой кӕд МВД-мӕ, кӕнӕ та Зӕджыхъӕуы МВД-мӕ. Мӕ рӕстӕг бирӕ харз кодта, гъӕлмӕ кӕсын сӕ хъуыдис, фӕлӕ куы сырӕзти, уӕд бирӕ фенцондӕр и нӕхимӕ уагътам сӕ фылдӕр экспертизӕтӕн. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕххуыс уыди прокуратурӕ. Генералон прокуратурӕмӕ кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд хайад арӕзт нӕма нӕ уыди. Гӕнӕн ис зӕгъӕн, ӕмӕ мӕ цӕстыты раз сырӕзтис. Уӕддӕр техникон фӕрӕзтимӕ архайын зыдтон, куыддӕр цыдӕр. Фӕлӕ рӕстӕгимӕ мӕ квалификаци фӕхуыздӕр кодтон. Азтӕккӕ нӕ бон аразын ӕхсӕз экспертизӕ. Ӕппӕты цымыдисондӕр у баллистикӕ ӕмӕ трассологи. Ӕвӕццӕгӕн дзы нӕ разындзӕнис ахӕм къабаз сылгоймаг йӕ арӕхстдзинад кӕм нӕ равдыста. Ныртӕккӕ Елбачиты Лианӕ кусы Генералон прокуратурӕйы прокурорты архайд ӕххӕст кӕнын уголовон, граждайнаг ӕмӕ арбитражон тӕрхонкӕнынады хайады, фӕлӕ кӕддӕр уыд экспертон-криминалистон хайады кусӕг. Ацы хайадмӕ кусынмӕ ӕрбацыдтӕн 2007 азы. Прокуратурӕ ӕппӕты фыццаг кусын куы райдыдтон, уӕд. Мӕ бон уыди мӕ ӕндӕр хайадмӕ бацыдаин кусынмӕ, фӕлӕ фӕдагурыны куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр ссыди. Иу гыццыл куы акуыстон, уӕд бамбӕрстон, ацы куыст фылдӕр нӕлгоймагы куыст кӕй у, уый. Уымӕн ма-иу исты хабар куы рцыди, уӕд-иу уӕлдай нӕу бон у ӕви хсӕв у, хур кӕсы ӕви къӕвда уары, фӕзырдтой дӕм мӕ хъуамӕ ацыдаис. Стыр хайбавӕрд бахаста уӕды генералон прокурор Хуыгаты Таймураз. Уымӕн ма цӕмӕй ацы хатт алы кусӕнгӕрзтӕй ифтонг ӕрцыдаид, уый тыххӕй бирӕ фӕрӕзтӕ хъуыд мӕ йӕ уый ӕмбӕрста. Стӕй прокуратурӕ экспертон-криминалистон хайады кусджытӕ сидтмӕ ссӕуынц адӕймаджы мард куы ӕрцӕуы. Мӕ-иу усы хабӕрттӕ мӕ психикӕйыл тынг бандӕвтой. Дӕ куысты фӕстӕ бинонты хсӕнмӕ бацу, мӕ дӕ усы зындзинӕдтӕ ферох уой, уый тынг зын у. Ӕмӕ-иу иу гыццыл куы акуыстон, уӕд ӕй бамбӕрстон, ацы куыст мӕнӕн кӕй нӕу, уый. Алы хатт дӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам. Зӕгъӕм, исты хабар-иу куы рцыди, уӕд-иу лӕппутӕ мӕ хайады кусджытӕ мӕ бӕсты арӕх ацыдысты. Уый тыххӕй сын стыр бузныг, уӕлдай бузныг. Стӕй цалынмӕ куыстон, уӕдмӕ нӕ Зӕджыхъӕумӕ ахуыр кӕнынмӕ дӕр арвыстой допусктӕ исынмӕ, цӕмӕй нӕ бон уыдаид экспертизӕтӕ аразын. Куыст ӕнцон нӕ вӕййы, уӕлдайдӕр та йӕ цӕсгомджынӕй чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕн, ӕмӕ экспертон-криминалистон хайады кусджытӕ дӕр уыцы категоримӕ хауынц. Мӕ куысты тыххӕй уын цы зӕгъон? Цымыдисон, ахсджиаг, куыд алы куыст дӕр. Вӕййынӕм зындзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ ӕнӕ уыдонӕй гӕнӕн нӕй, афтӕ у нӕ куыст. Азтӕккӕ нӕм ис баллистикон экспертизӕмӕ ууыл кӕнын кусгӕ. Уый йеддӕмӕ ма мын ис авд допускы холодное оружие, ис мын трассология, ис мын баллистика, ис мын дактилоскопия мӕ ӕндӕртӕ. Ацы хайады прокурортӕн се мкусджытӕ арфӕ кӕнынц, цӕмӕй сын цъусдӕр куыст уа ӕмӕ фидар нуӕрттӕ уыдон сӕ куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты. Зӕгъын фӕнды экспертон-криминалистон хайады кусджытӕн, цӕмӕй сын куыст уа тынг цъус, кӕнӕ та сын бынтондӕр ма уа. Мӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй фидар нервты хицау уой, уымӕн мӕ ацы куысты ацы куыст у тынг уӕззау.